ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Qala aidan, alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul adzim. Hadirin kaum muslimin, sari'battang tunikaraengangku sikamma niaka hadere'. Kipakarioloi karaeng sukkurutta pammujita kammayatompa ri hadara' kalompoanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' kakoasanna nakikkulle nia' akkumpulu' ri tampaka anne. Poro labattu untu' la'bage-bage susa ri nia'namo a'lengu' tau toata, I Mu'mi binti Manji. Mudah-mudahan ri pa'lengukanna tau toata, niaki nikio' ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, se're pakkio'-pakkio' kaminang kanang, se're pakkio'-pakkio' kaminang ga'ga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Na ri kitte ngaseng tong, mudah-mudahan nabalasa' ngaseng tongi ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ia pa'balasa'-pa'balasa' kaminang baji', insyaallah. Sallang kammayatompa pappakasalama' senantiasa tercurah kepada junjungan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi ia niutus ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa untu' la'jari se're singara' ri wattu masassanga. Nabi ia niutus ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa untu' la'jari se're tambara' ri wattu nia' tasimpung-simpung pa'mai'. Nabi ia niutus ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa untu' langngerangangki ri ala siapaya jaina pappilajarang-pappilajarang kasalamakkang, baji' kasalamakkang linota, kammayatompa kasalamakkanta salla' ri allo ri bokona, insyaallah. Hadirin kaum muslimin jamaah tazkirah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Persoalan mati kering. Punna nikua mate, berarti tau le'ba' tallasa'. Punna tau le'ba' tallasa', berarti tau le'ba' tanri'. Ri wattu uru-uru nipa'nia'na monjo ri Karaeng Allata'ala riolo, karaeng proses pertama niciptakanta ri wattu uru-uru Napa'jarita Karaeng Allata'ala ri alam ruh, taniapi alam batangkale. Setelah jiwa itu sempurna, kalimat tauhid pertama, nakuai Karaeng Allata'ala, "Alastu birabbikum?" Inai ma'nassa karaennu jiwa? Jiwa appiwalia iaminne karaeng lanipapparekang batangkale tau. Jiwa angkuayai, qalu bala syahidna. Ikitteji karaeng ma'nassa karaengku, iaminne lanipapparekang batangkale tau. Nyawa anreka nappiwali runtung lelusu' mate kale-kale. Jari angkuayai qalu bala syahidna, nigarrami naung ri Karaeng Allata'ala ri Wa'din Nu'man. Inne Wa'din Nu'man tau le'baka battu ba'la ri Makkah, mungkin nassengi sebelah utara, battu ri Padang Mahsyar. Luara'na Wa'din Nu'man, nakua tu panritata, biring-ringanganna kira-kira ri biring bulu', cappa' lakonganna ri biring tamparang lau'. Luara'na Wa'din Nu'man, jore' minjo rahmah. Na ca'dina joka nyawaya tassidice' lebih kecil daripada molekul. Injo nukuaya molekul, menca'dingangang pole karena joka sama-samaya. Make maki mikroskop lampa kulle nicini'. Tassidice' joka nyawaya. Iaminne lanipapparekang batangkale tau. Naparentammi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala Malaeka' Jibril naung ri buttaya. "Naungko Jibril, langngalle appa' rupanna butta." Naungi Malaeka' Jibril, "Assalamualaikum, Butta." "Waalaikumsalam, Jibril. Naparentanga Karaeng Allata'ala untu' langngalleko appa' rupanna." Mingka apa nakua buttaya? "Jibril, anre' nakke nakuero' lanipare' papparukku'na naraka. Nasaba' kuissengi sinampe' papparukku'na naraka ruaji, batuji siagang rupatau. Nakke tea lanipa'jari papparukku'na naraka, karena sinampe' ikauji lasipitti-pittina, ikauji lasipanra'-panraki, ikauji sinampe' lasikapalla'-kapallaki, sipammanakangko nusitanra tu maraeng. Tea nakke lanipa'jari batangkale kau." Minro'i Jibril naik dengan tangan kosong. Tapi karena Karaeng Allata'ala, Karaeng demokrasi, tea mako Jibril, sampang teai, tea tommako. Naparentangi isse Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala Malaeka' Mikail, "Pare' kaupa Mikail naero' naung ri buttaya." Naungi Malaeka' Mikail ri buttaya. Talakkanapi Karaeng Mikail, na langsung nitimpala' ri buttaya, "Mikail, sumpae kamandannu battu mae Jibril, ero' angngalle nakutea. Apalagi kau jako, wakkilna jako Jibril, tea lanialle nakke lanipa'jari batangkale tau." Minro'i. Malaeka' makatallu naparentaya Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malaeka' Israfil. "Kau Israfil, naung bare' ikaupa naero' buttaya nipa'jari batangkale tau, terutama batangkalena Adam." Battu naung, "Assalamualaikum, Butta." "Waalaikumsalam." "Kuassenjika battuannu Jibril? Kuassenjika battuannu Israil? Ruai riolongannaya na ikau. Mingka teaa nialle lanipa'jari batangkale tau." Minro mako nai'. Pulang dengan tangan kosong Malaeka' Israfil. Niparentangi isse ri Karaeng Allata'ala Malaeka' Israil, "Ikau Israil, bare' ikaupa naero' buttaya." Naungi Israil. "Assalamualaikum, Butta." "Waalaikumsalam. Kuassenjika battuannu Israil? Tallu irulongannua na ikau. Ero' aseka laniallepa, lanipa'jari batangkale tau, mingka tea. Tea nakke lanipa'jari papparukku'na naraka." Mingka apa nakua Israil? "Butta, pilangngeri baji'-baji' anne. Erokko, teako, sadiako, tangngasadiako, kualleko. Kakupilangngeriangangi karaengku na ikau. Erokko, teako, kualleko." Iamintu karaeng punna lanarapi' tommo passijanjianta Karaeng Allata'ala, erokki, teaki, sadiaki, tangngasadiaki, rungka, toaki, cengre', apalagi punna garring memang maki. Nalleki, ka ri wattunta lanapparekang batangkale tau, anu napassalle tonji ero'na teana. Naiki Karaeng Allata'ala. Lakuta'nangko Butta ero', lakuta'nangko Israil, ero'ji buttaya? Sitonji-tojena Karaeng teai. Mingka kupilangngeriangangki na buttaya. Nakua Karaeng Allata'ala, "Iyo Israil, karena ikauji berhasil angngallei buttaya, sinampe' punna lappa'jaria mate sebagai pallangkari ri taua, ikau lakusare jama-jamang. Na ikau kaminang gassing ri sikontu kupa'jaria." Karena inne matea Karaeng anu tanakulle naerang Israil, sannaki lompona napakamalla-malla. Mole-mole napakasingara' ri Yaumul Qiyamah lahir. Injo lompona matea Karaeng kakammaji nipa'nassai je'ne' niaka ri tamparanga, je'ne' niaka ri binangaya, nampa nipasse're je'ne'na, nampa nitiriki ri ulunna matea. La'busiki nipatiri' je'neka ri ulunna matea, manna siatti talania lannarrusu' naung ri bangkenna matea. Begitu besar nappakamalla'-malla' matea. Jari intina kamanna ikapang karaeng. Manna lompoi napakamalla'-malla' matea. Manna mallakki mate. Anre tana buntulutta mate. Jari istilahna karaeng, karena attantui kipahanna, attantui kissenna, kua sinampe' ri se'reanga salla' wattu. 10 allo allaloa tau toata mu'mini tarawang, tau toata mu'mini borong-borongi nierang mae ri kuburanga. Yakingki, ri se'reanga salla' wattu, gitti todo' isse lanierang mae ri kuburanga. Parallui kipakasadia kalenta, parallui kikatu-katutui kalenta, apa ia siratang lakipappiwaliang ri gau' niatta morawa ri kuburuka tungga-tunggaleng, ri wattu niatta rawa kali'bo' tungga-tunggaleng, anre'mo nia' lampassirikiki. Parallui kinawa-nawa kalenta, parallui kipikki-pikkiri kalenta. Karena ri se'rea salla' wattu karaeng lanapasusukki Karaeng Allata'ala ri se'rea rumang-rumang tena kisusu'. Ri se'reanga salla' wattu lanapajappaki Karaeng Allata'ala ri se'rea pa'rasangang-pa'rasangang tena kijappai. Ri se'reanga salla' wattu lanabolekki Karaeng Allata'ala ri se'rea tampa'-tampa' tena memang mintommo nia' pammaling-malingang, passangalinna pammaling-malinna mami Karaeng Allata'ala. Tutuki karaeng. Gitte karaeng tau biasaya longgang-longgang bawang, tau biasaya ta'liwa'-liwa', pikkiriki. Pasinampe' latungga-tunggalengki. Sinampe' lanapelakki bijanta. Sinampe' lanabolekki bijanta ri se'rea kali'bong luara'na kurang la'bi 1 meter sulapappa. Napabokongi tommaki pakeang kurang la'bi todo' 1 meter tu sulapappa. Pikkiri kalenta karaeng. Punna nia' maki rawa kuburu' karaeng lanabattuiki ruaya surona Karaeng Allata'ala. Ruaya surona Karaeng Allata'ala lambattuiki. Se're pahang nakuai karaeng uru-uru lanaparessai Karaeng Allata'ala sambayanta. Mingka nakke kukuai karaeng uru-uru lanaparessaki malaeka' Mungkar wa Nakir rawa kuburu', karaenta rolo. Nakke karaeng tanai kukua sambayanta, karaenta rolo, joka rolo karaeng lagi sombaya, ia joka rolo uru-uru lanaparessangki Mungkar. Porepi joka, nampa nakuta'nangki nai' Na'bita. Nampa pikereng, lanjut dan lanjut dan lanjut. Pertama, pakkuta'nanna rolo karaeng, "Inai karaennu? Inai karaennu? Nai karaenta karaeng?" Karaeng Allata'ala. Karaeng Allata'ala karaeng kunnabaki. Biasana le'ba'ji karaeng muncenta jingkuai Karaeng Allata'ala karaengku. Karaeng Allata'ala karaengku. Muraina nakua Karaeng Allata'ala karaengku, nasaba' kugaukangi parentana. Nakua Karaeng Allata'ala sambayang, kusambayang tonga. Nakua Karaeng Allata'ala puasa, punna rumalang puasa tonga. Passulukku sakka' pittara, sakka' barang-barang passulu' tonga sedi. Berarti Karaeng Allata'ala karaengku. Mingka nakuai Karaeng Allata'ala, "فاسجدي للبناء بذاته حتى تأتي حق اليقين تراك لقلبك." Su'ju' mako naung ilalang katenang ri kalennu. Sa'ge kacinikanna Karaeng kaminang nuyakinia, تراك لقلبك, nanacini' paccini' mata ati. فإن السجود للبدون، فإن البدون أسماء الله كان إن البدون. Se'rea tau su'ju' anynyomba ri Karaenna, apa-apa ia nacinika, ma'nassa iamintu nasomba. Jari punna karaeng kibuang katakbirta nakikuai Allahu Akbar. Na oto gambaratta jaki cini', berarti Allah Maha Besar otota. Karena nakuai ri hadits kursina Karaeng Allata'ala, apa-apa ia nucini' lalang sambayang, ma'nassa iamintu nusomba. Allahu Akbar. Kinawa-nawai THR-ta, kamala'birang tau lappasa'. Berarti Allah Maha Besar THR-ta. Karena muncenta angkuai Allahu Akbar, mingka pangngu'ranginta lino nau'rangi. Na nakuai Karaeng Allata'ala, "وأقم الصلاة لذكري." Entengangi sambayanga nanuu'rangia. Nakua Karaeng Allata'ala, Entengangi sambayanga nanuu'rangia. Anre nakua Karaeng Allata'ala, "Entengangi sambayanga nanuu'rangi parekku. Entengangi sambayanga nanuu'rangi arengku." Anre, mingka nakua Karaeng Allata'ala, "Zikrillah." Zikrillah. Dirikanlah sholat untuk mengingat Aku. Karaeng Allata'ala, Karaenta. Inne pertama lakkuta'nangangki Mungkar, inai Karaennu? Silolongang kijoka inai Karaennu? Nampa nakkuta'nangki pakkuta'nang pinruang. Nampa tu nakua Mungkar, inai Na'binu? Mingka punna tasilolongang inai Karaennu, nadampuluki Mungkar. Karena apa, hadirin kaum muslimin, teamaki kuai kua Karaenta nisomba, sedangkan Allah kita tidak tahu ada di mana. Allah ada di mana? Temai Allata'ala, Karaeng? Allah ada di mana? Bagaimana carana Karaeng lagi somba Karaeng Allata'ala, namana Karaeng Allata'ala yang tadi singko tumai? Nakuai Karaeng Allata'ala Karaeng ri hadis kudsina. Ka biasa todo' niangkuai Karaeng Allata'ala jori ri masingga. Unutu naikamma i Karaeng Allata'ala. Ikau ampapparekangi balla' Karaeng Allata'ala. Balla'na Karaeng Allata'ala batu, sumeng, kassi. Nutampala baji'-baji', nupare' masigi, nampa nukua, "Joriki mantang Allata'ala." Tetapi Allah sendiri yang mengatakan, Karaeng Allata'ala tonji angkuai. Apa nakua Karaeng Allata'ala? "Fi qulubil mu'minuna baitullah." Sitojeng-tojenna atinnu ballakku intu. Wajar punna ri atinta mantang Allata'ala. Nasaba' apa? Nasaba' atinta Karaeng Allata'ala tonji pare'. Tala gitti pare' ati. Wajar Allah tinggal di situ. Sitinaja Karaeng Allata'ala mantang ri atinta nasaba' iaji pare' ati. Ri gau' kipahannamo, kiissengi Karaeng, Karaeng Allata'ala mantang ri atita, niaki a'balla' ri atita, katutui atinta, katutui masinanta, katutui. Nasaba' inne kuncina Karaeng atita. Punna atinta panra', attantui ia ngaseng pattangke-tangkeanna batangkalenta minawang ngasengi panra'. Attantumi minawang ngaseng napanra' Karaeng punna atinta panra'. Mingka punna jaika balla'na Karaeng Allata'ala ga'ga, insya Allah ia ngaseng minawang tongi ga'ga. Punna inne masinaya panra' Karaeng, teamaki kola baji'-baji' anunna. Taua ga'ga-ga'ga tallasa'na, iya pusing kiri kanan. Masinaya panra'. Masinaya panra'. Punna inne panra' Karaeng attantu mintu-mintu loi napusingi. Anu maneng se're garrinna si'di sala a'jari 10. Panraki masinaya. Katutui masinanta, katutui. Sikamma bateta ngatutui. Talania' maraeng Karaeng natayang atinta, passangalinna zikrullah. Sikkiritta mange ri Karaeng Allata'ala. Cuman persoalanna Karaeng jaika sikkirika, sikkiri' tikammaya. Kabiasai Karaeng nikeso'ji mange. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apa giuppa? Padahal nakua Karaeng Allata'ala, "Innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Inai-nai se'rea tau ansa'buki arengku, nakua Karaeng Allata'ala, "Wajilat qulubuhum," annenrengi intu atinna. Sekarang pertanyaannya, punna kikuai la ilaha illallah, nenreng atinta? Antikamma punna nikua la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak ada talqin kanne Karaeng, anre talqin sikirta. Iaminne Karaeng nakua Karaeng Allata'ala, tapakkoro' sipakkadina mataya nasaba' pangngu'rangi kalimat la ilaha illallah. La'birikangangi dibandingkan sambayang sunna' 1000 taung nasaba' kadongokang. Sikalimo karaeng kikanang kalima' la ilaha illallah, mingka narrusuki antama' ri atinta, battalakallangi kalima' la ilaha illallah daripada lino bonena, langika bonena, salla' ri allo kiama' punna nitimbangi. Battalakallangi ri se'rea kalima' la ilaha illallah. Jari tena karo-karoi, baji'-bajiki. Talqin zikir. Bajiki talqinta karaeng. Na se're karaeng pangngajara'na anrong gurunta Kiai Haji Datuk Muhammad Ramli. Beliau adalah pimpinan Tarekat Al-Banjari, murid daripada Syekh Imam Nawawi Minangkabau. Nia' se're dudu arenna ajarranga pangngissengang injo almarhum Kiai Haji Datuk Muhammad Ramli tentang cara talqin zikir, tentang carana tarikan-tarikan sikkirika. Mudah-mudahan a'matu-matu ri kitte kipa'gunai karaeng, insyaallah. Jari pertama karaeng, injo rolo harus kiamalkan minimal ping 40 punna le'baki sambayang subuh. Iya ru'jo la pertama carana. Punna le'baki sambayang subuh minimal kikanangi ping 40, Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum. Kiamalkan ru selama 40. Ping 40 kikanang selama todo 40 allo. Punna ganna'mo 40 allo, lampapi kiajara talqin zikir atinta. Tikammai carata talqin zikir. Jari pertama karaeng, kipa'nassai rolo nappasatta ri boccitta. Kipa'nassai kanjo ri Hajaratul Aswad. Kipa'nassai ri boccitta nappasatta. Nampa kisuro naung nappasatta, la, nampa kibeso nai'. Ila rubunta, sa'genna narrusu nai' rubunta, sa'genna kamma lappo rubunta. Suro la ilaha, nampa kipabakkang tama ri atinta, illallah. Pabakka sikali tama ri atinta. La ilaha illallah. Insya Allah, nenreng intu atinta, nenreng. Coba kipraktekkan. Karena kapan kita tidak praktekkan, anre kissengi. Batikammai. Coba praktekkan. Karena apa? Karena kammai karaeng inne, inne atinta kamma le'baki se're koko. Anu damara' jeka kokoa, mingka karena niokkaki nasaba' kalima' Ya Hayyu Ya Qayyum. Kiokkaki atinta lalang nasaba' kalima' Ya Hayyu Ya Qayyum. Le'ba'pi kiokka, lampa kilamungi kalima' La ilaha illallah, supaya coppongi karaeng. Punna langsung kilamungi kalima' La ilaha illallah, anre nakibungking-bungkungi, anre nakinangkalai, dacculuki, teai mintu pole timbo. Teai. Jari kibingkung-bingkung rolo nasaba' kalima' Ya Hayyu Ya Qayyum. Lampa kilamungi kalima' La ilaha illallah. Insya Allah, iaminne garring angkulle mballei punna natabaki garring ati. Talania' maraeng pa'ballena garring-garring atia, passangalinna zikrullah. Ibajiki sikkirta. Ibajiki sikkirta. Pila' kisegeki, segeki sambayanga, pila' si'di salang, mumbaji pole joka gara-gara mannipaya, mumbaji pole joka puji kalea. Pokokna ri seluruh bunga marana, inakke paling sengi ma'barjama ri masigika. Talania' lamporia. Mpanra atinta. Jokaji mumba, pahalaki tewa-tewa, mingka dosa lompoji kiguppa. Nakke paling pore assidakka, talania' lampallaka assidakka. Padahal ngeruttaji nikua, murai panra masinanta, panraki atinta. Se're rolo, bajiki masinanta. Bajiki masinata, bajiki atia, kipakabajiki sikkirta, kipakabajiki sikkirta. Insya Allah, karaeng punna ga'ga bateta sumpatta ri kambesokang talking-talking sikkirta, kupakkanaiki buru'ne minynya' punna kikullei kikanang pintallung natanre nammatti je'ne' matanta. Nakke karaeng tarawa ri datara' ri Karampuang arenna rusungku, naungki ri balla' pakkuaya gannakki rua areku, punna anre nammatti je'ne' matanta, pintallummo kikanang kalima' la ilaha illallah, mingka ga'gai bateta talkinta, beso'-besokanna sumpa'ja kala kalima' la ilaha illallah. Mingka punna lagi kamma jaki juga jangan boboa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anre kering. Nakke battuanji pakamma anre. Talibakkang anre atingku punna kamma mateku. Tetapi alhamdulillah punna dengan kalimat talqin tarikan yang bagus, ga'gai bateta tarikan-tarikan kalimat la ilaha illallah. Insya Allah. Nenreng atita. Karena Karaeng Allata'ala angkua karaeng. Karaeng Allata'ala angkua kamanjo. Hadirin kaum muslimin jamaah tazkirah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jari kita kembali karaeng. Inne tau toata mukmin. Nia'mi nikio' ri Karaeng Allata'ala. Berarti dia sudah memasuki alam yang ketiga. Alam ruh, alam keempat, alam ruh, alam rahim, alam dunia, dan alam kubur. Berarti nia'mi karaeng ri alam maka appa'. Berarti jore' nakuai tau toata mukmin, cuma anre'naji nilangngeri kapang, kira-kira kamanjo kapang batena akkana, nakuai kodong tau toata mukmin. Ikau bija pammanakangku niaka tallasa' empo lino, katuppa-tupui ngaseki kalennu. Teako sikapalla'-pallaki, sikamakkamanaseangko sipammanakang, nasaba' inakke jintu lansareko pappakainga' nakutanre'mo. Teamako angngai ri nakke punna karru'nuja nupareppangngai, passangalinna pappala' doangang mama. Punna nuanggaki kalennu tau ngaiko ri nakke, pappala' doanganga. Pappala' doanganga. Nasaba' punna karru'nuja tala lannarrusuki mae, passangalinna pappala' doannu mami. Ikau sure, sikamakkamasiangko, sipappakaingakko sipammanakang, sipappangiokko sipammanakang. Karena mudah-mudahan tu sipappakainga'nu, nakke kanne guppa tonga patangara-tangara baji' battu ri ruaya malaeka'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin jamaah tazkirah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nia' se're garring pappasang tu panrita. Tania garring tau langngajara', tau lappatareka pakabellai. Passangalinna garring tau lassipakaingattaji. Nakuai Na'bita haditsna, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصدق الحديث. وقال كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله إلى آخر الكلام دخل الجنة. Inai-nai se'rea tau angkanangi kalima' la ilaha illallah ri kakattoang pa'mai'na, dakhalal jannah, suruga tampa'na. Tetapi masahoroki akkajariang garring, teaki kua kalima' la ilaha illallah lanakanang, katingalo bawang a'dongko' ri paccicana nasawala' nabongka, urusu'na assulu' ri ka'murunna nasawala' natapisang, apatah lagi punna lanakuai la ilaha illallah. Mingka naajarakki tu panritata karaeng. Naajarakki tu panritata, pappasanna tu panritata. Karena nakua itu panritata, salla' ri kakattoang pa'maika, joka tonji intu lambattuiki kabiasanta. Kabiasang ri wattunta cenggere' ia tonji intu lammumba. Istilahna karaeng ewaraki se're galasi sampang kopi niboneangi, kopi tonji intu punna nitumpai. Punna teh niboneangi, teh tonji intu punna nitumpai. Punna susu boneang, susu tonji intu. Manna nitumpai susu tonji. Naajarakki karaeng tu panritata untuk memancing kalimat la ilaha illallah ri kakappang pa'maitta. Naajarakki tu panritata, nakuai tu panritata, "Pakabiasa laloi kalennu, Na'. Pakabiasa laloi kalennu, Na'. Kanangi sikurang-kuranna kalimat Allah, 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 sa'genna tassila' matannu." Tikammai karaeng pakkalarapanna, nasaba' attinroa karaeng niebarakki tau mate ca'di. Jari punna kalima Allah ambunoki ri wattunta mate ca'di, insya Allah punna niakki sinampe' mate lompo, kalima Allah tonji tu nikanang. Nasaba' biasai tuli nikanang kalima Allah ri wattunta mate ca'di, insya Allah punna niakki sinampe' mate lompo, kalima Allah tonji tu nikanang. Jari kipake biasa injo karaeng. Ikanang manna atinta, jangan takisa'rang atinta mukanangi Allah, Allah, Allah. Sa'genna tassila' matanta. Insya Allah, massing-massing attayangki pangngamaseanna Allah Ta'ala. Niboya minjo mae karaeng a'rungngana, niboya minjo mae a'rungang kasalamakkanga. Na ia kasalamakkanga karaeng Allah Ta'ala ampatangi. Se'repi karaeng sebagai pannongko. Nia' karaeng se're kitta' nikuai Kitta' Hidayatul Iman min Fadli Muna, karanganna Syekh Abdul Qadir Jailani, kitta' kuning, kitta' mata. Nakuai Syekh Abdul Qadir Jailani kanne, inai-nai se'rea tau angkanangi tungga-tunggala' punna le'baki sambayang manna natassikali. Manna tasallang punna lanipasisa'laki nyawana na batangkalenna, singkamma le'ba'mi silawara' nipadongko' ri labuka nampa nibu'bu'. Makarua kabajikanna, inai-nai tau angkanangi tungga-tunggala' punna le'baki sambayang manna natassikalia. Sallang punna niaki rawa kuburu', lanisuarriangi ri Karaeng Allata'ala kuburu'na. Ganna' talluna, inai-nai tau angkanangi anne kanaya tungga-tunggala' punna le'baki sambayang manna natassikalia. Salla' ri allo kiama' punna lanipatetemo ri jambatanna Siratal Mustaqim, kamma le'ba' nikila' ta'bibia. Yang terakhir, maka pakkabajikanna nakuai Syekh Abdul Jailani. Umbaranji nania' kongkong issekkana. Na nakanangi anne kanaya, mannassa kongkong pole nipareppisintana ri suruga. Nakuai Syekh Abdul Qadir Jailani ri kitta' Hidayatul Iman min Fadli Muna. Tikammai apa nakua Syekh Abdul Qadir Jailani. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yakinan billah. La ilaha illallah amantu billah. La ilaha illallah amanatan billah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah imanan wa tasdiqa. La ilaha illallah tala'tufan wa rizqa. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Iami nakua Syekh Abdul Qadir Jailani. Insya Allah kipa'guna baji-baji. Mudah-mudahan nangamaseangi Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakisitayang-tayang salla' ri tumunganna suruga. Mungkin lo ija ero' lanipau karaeng mingka kamma sikki-sikki ri wattua, nakitte mangngang ngaseng tonji pole wattu asikki ri jamanta. Nakke pole karaeng andoppa nabuttahang dodong minting karena siminggu lalloa le'baka nasare wijang Karaeng Allata'ala na nganu ji kabangkenga mala-mala. Jari manna tu siddi karaeng punna nia'ja kipahattiang, nia'ja kipare' 30 kipanjarreki, kibauliki baji-baji nasaba' kabattuanna intu karaeng battu ri Karaeng Allata'ala. Na punna nakkanaku jule atau tassulege, kipammopporang karaeng nasaba' battu ri tubu takkaluppaku. Mange karaeng nakisama-sama angngangkaki roe limanta. Nakippala' pangngamaseang ri Karaeng Allata'ala. Nakisama-sama ampappala' doangi tau toata mu'min. Barakamma apa karaeng naniakki muncinta napassuluki pappala' doanna natarimai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas sai pattu' lomponna pa'matu-matuanna ri almarhumah. Amin. Untuk mengawali doa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh Mu'min binti Manji Syaulillah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم. Pada malam ini ya Allah, kami semua bermunajat di hadapan-Mu ya Allah. Kami semua berharap kepada-Mu ya Allah. Kami sadar ya Allah, kami banyak dosa dan kesalahan ya Allah. Tapi kami juga sadar ya Allah, Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Atas nama Maha Pengasih lagi Maha Penyayang-Mu ya Allah, kipammopporangi dosana atanta tau niarenga mu'min ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, kiluarriangi kuburu'na ya Allah mu'min ya Allah. Kisingarriangi kuburu'na ya Allah. Kipa'jarriangi kuburu'na atanta mu'min ya Allah, se're kuburang battu ri tamang-tamanna suruga ya Allah. Nakikioki atanta mu'min ya Allah, se're pakkio'-pakkio' kaminang kanang ya Allah. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Jiwa maupa'na mu'min. Ammaliang maki ri Karaenta nasaba' rannuki nakarannuang. Antama' maki siliweng sicampuru' ri atanna ri gau' niatta salama'. Nakiantama' tommo ri suruga pappakanyamanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maha dahsyat kalimat-kalimat-Mu, ya Allah. Maha tinggi agung dan maha agung ayat-ayat-Mu serta orang-orang yang Engkau berikan ilmu untuk menyampaikan amanah kepada kami, ya Allah. Semoga tazkirah yang disampaikan tadi berkenan untuk kita semua, termasuk saya pribadi saya, dapat dijadikan sebagai jembatan di saat kita butuh menyeberang, sedang kita jari sakka' jarungang malaccuka, dasi na dasi, nakinia' tarompo, lino tulusu' mae ri allo ri akhirat. Amin. Selaku pemateri, selaku daripada MC, sebelum menutup, perkenankanlah saya menyampaikan sepatah dua kata sebelum mengakhiri. Tentunya, terlebih dahulu menyampaikan bahwa pihak yang berduka atau keluarga yang ditinggal mengharapkan insya Allah sebentar kita buka bersama di belakang. Terpetik satu kata, satu kalimat tersirat daripada penceramah tadi bahwasanya di saat kita kena musibah kematian, tae najana parallu nikanaya appirau atau appitoto agassing-gassingeng. Nasaba' iaja sumpade tena jagunanna passangalinna dosaji semata-mata. Bahkan se'rea kana nakana pappikatu palu-paluji kikiring mange ri tutoata. Intinya, punna niaki nattabai, tentu pa'risiki karaeng, pa'risi ngasengki, manna nai pa'risiki, tetap injo pa'risitta, keraki nataba kalompana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala dengan kalimat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Semoga dengan kata-kata itu, kesabaran tersirat, husnul khatimah, insya Allah dengan jannahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah, segala kekurangan ada.